Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar jaceuq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq laer carlar ma arlawr. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr, aqmyanluf yawqjeq navluf-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Jaceuq Miqyaer guiqlanq jaceuq, jaceuq muiqsanq ghaq-anr jaceuq, jaceuq Yeqsur bifnaeq laf-eu guiqlanq jaceuq ma. Jaceuq Miqyaer guiqlanq jaceuq, jaceuq muiqsanq ghaq-anr jaceuq, jaceuq Yeqsur bifnaeq laf-eu guiqlanq jaceuq ma. Nymq-mr ghaq byaer byaer-eu deuq ghaq uvlanr, irshar shar deuq smrmuiq muiqlar, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, nymq-mr ghaq byaer byaer-eu deuq ghaq uvlanr, irshar shar deuq smrmuiq muiqlar, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, jaceuq Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, jaceuq. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Maqgar nga, maqgar nga. Gar muiqjir nar, gar nar-eu dov muiq-ir de. Daq-awr, nawr aqjeq nar heu. Iqawq, gar ur-awq. Irkanr kanr ngar pawjawr mawf mya, ngaq jeq byaer laf-awq. Ngar khawf nawr daef daef lar mya. Maq-or. Aqnyir-aq, of jeq byaer laf sher. Hello. Aqli-or, nawr yawmuiq-aer noeqcaev maqlor. Noeqcaev jir ma. Aqli-or, nawr yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr sher. Noeqcaev jir maqler. Hae, nawr jeq bi. Heulof. Kanr pawjawr mawf nga. Aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-euq mae. Khoergar aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, pyurshuir khoer ymq dzae jir-euq mae. Nar ngaq yarlef nga nawr. Aer-awr ngaq tiqjeq tawr myaq na. Jaq-eu tae maqngeur aqbur ni-awr. Aqbur miqdaq. Aqyawf dawqtawvluf zmqdzae jir ngae, mirkhanq khoerkhanq-anr maeqdui suf duidui-eu jeq keuvle-euq mirnae, aqyawf shaqlar-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq naeq-aer jawr-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-anr daeyar-anr aqzaf bibo-ir-euq mae. Hawq-eu nyir-awq, taqdir taqner beujav mae. Nishawq nae lof-eu laq? Nishawq ngar bifnaeq dae nya-ar paq. Guiqlanq ma de. Aer, aqnyir-awq, gar ircan-aer nawq ha. Ngar gar uqduq povle ma, nawr aqjeq urjeq ja. Ngar ngaq yaqcu duq tsawrhaq lof-a laer nawr mrnya mar laq? Aqyawf khawf cu ma beuleq-or. Tov nar ngaq narhaq can tae le-awq nyir-awr. Ngaq yaq yawmyaq jawr-a le nawr haw nya ma. Lar. Nyir-awr, heu mae ngaq yaqcu uqshawq uqcif bifnar-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq noeqganr lar-awr, heulof-aer aer-euq mae. Or, ngaq daefzir aqjeq keuvle maqsiq mir-a. Ngar ngaqda jawrgar ghofler-awr heulof-aer ngaeqler ma. Aqda-or, Miqyaer maeqshi, nawr maeqshi, iqbax mrlaeq mir-a. Ngar nawqli bikor maqpar geur mir-a. Kar nar, nawq-euq zaqkhav tiq ghaq lof-aer kurnaeq lawq. Jeqma ngar. Aqnyir Miqgawr, miqngar-euq ngaq tae. Kale-or, ngar ngaq da jawrgar ghofler. Maqpar mr tser pyeuf-a nyir-awq. Ngar ngaq da noeqmawr-aer nya, ngaq da jawrgar ghofler. Awr, tov nar maqpar aer nya ngar nae. Maqpar ghofler de. Yamsar de. Khoer aqsur ghaq nga. Hawngae ngaqli lof-awr dmr nga ler. Or, ngaqli nga, ghofkeuv lar shaw. Aqda-or, Miqyaer maeqshi, nawq maeqshi, iqbax mrlaeq mir-a. Ngar nawqli bigur maqpar geur mir-a. Yaqkhav-or, muiqdzaeq dzaeq-eu maeqtsoeq hawr-eu, poeqdzaeq dzaeq-eu lafbaeq hawr-eu, saeqnawv khawf yurlaf ler-awr, bi nawq-awr bi dm-awq. Teu taef maqngeur, curdzaeq dzaeq-eu mawrner saef-awr yawbui bui kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byoe-eu khawf nymr parmawr khof-eu ma. Khoernar, aqli aqyuif ghaq deryar-anr jawrluf-eu mae. Aqyawf ghoflar-awr nymr-euq dawqpae ghofkeuv lar ngae, gar nyae nyae-awr cardawq car-eu tersar yagaq-euq mae. Gaq-or, ngar nawq naeq-anr myavkhof jawr-awq. Nawq nae aer-eu dawq-anr mrcaw-eu khawf, nawr ngaq-anr tiqjeq maqbif naeq haw-aq. Aerkhawf, pyurshuif dzaejir-awr ghoflar ghaq-anr, turdui dui-eu mawrner khawf par saef naeq ma siq. Aqli-or, aqda kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu taef mae. Khoermirnae tiqkawv lof-aer yawbui bui kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, nawqnyir-eu ghaq shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byoe-ir-eu khawf nymr parmawr khof-eu ma. Tiqkawv lof-aer yawbui bui kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqduimaf lawrbawq dawr kar-eu lawr. Dawr taef, dawr taef. Maernmr, ngar aqduimaf-anr ghae garkawv tiqkawv dzaq naeq nya. Mirnae awqnan ngaq da bawrtsanq ir-awr nae, ngaqshaq khawfnar ni huiq-eu maqdzaq jircoer paq-aer nyaef mir laf ler. Khoermirnae, maqdzaq jircoer mir-aq jircoer paq nga laer, puyaq deuq kurgeuf nae, yawqghaq navluf birnaeq nya, puyaq deuq yanq ni jir-aq ler. Aqcir cur, aqcir cur nawr. Nawr-aq ur dzaq la nga. Saqlaq-or, ngar nawq-anr tiqjeq narhaq sher. Ngar mqmaq maqbyav zarzir daefni, ngar aqjox yajanr la? Zanrdawq khofdawq lafkhoer aqjox lof-aer boftaq-euq la? Nawr aqjox-aer guimawr-iq le? Nawq-euq nuima saflar ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq laer guimawr-euq ma. Nawr aer-eu tsaq mae. Nawr tov-aer mr taf nar, daef-eu jeq za-eu mae. Ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqsur ghaq-a. Ngar nawmaf-anr garkawv tiqkawv janaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irluf ngae, tanrjoe bidae-euq mae. Arpir aqnaq, iqsar-awq, harkar lavsiq. Saqlaq mar-awr cawba naeqlaf sher. Aqsar nae bi diq nae gaq maqsiq. Maqsiq. Aqyawf garma-anr gar gar tawq lar-euq ma. Maqhaw-aq. Guiqlanq huiqma. Hawrjeq lavsav poeq, heumyav maqtser jir nar, ngar par ghoflar nae parbi naeq ma de. Guiqlanq huiqma. Lurkaf sanqbof deuvma 10 yawnyir 33-anr nae 35. Aerkhawf, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq garma khoerkanr canluf ngae, tsawrhaq khoerghaq gaq-eu gar irkeuv-awr, aqyawf-anr yamawr ngae, aqyawf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Khoermirnae, aqyawf gaq-eu gar ir-awr, markhaeq-anr aqgaf dzaruir hawr-eu cir laefnaeq-awr, saqpar nae lanrtsuif naeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq jeqzaq-euq khoertav bafdziq-awr, daqyan yafduq-anr sheuqghae-awr nae aqyawf-anr bosav naeq-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf dov-ir ngae, nymrsanr ghaq-anr pyur nyiq byav yurdov naeq-awr aer-eu, Aqyawf-anr bosav naeq-awq. Heumyav maqtser ymqdzae-euq nar, ngar par ghoflar ngae, nawq-anr coeqkhof naeq ma. Khoer smr ghaq-euq lafkhoer aqgeu ghaq tanrjoe bidae-eu ghaq naeq-aer taf-eu nya. Aqyawf-anr cawba-eu ghaq naeq-aer taf-eu taef-a. Nawr khoerlof-aer mr yawq. Ok, arlawq. Yawqha nar dawqcawq puq ma de, iqnan nar video maqter bi haw ma lawr. Ok, ngaq tersar gaqlar mya lor. Gar baenae, jirciv nar jav siq arlawq, aerkhawf ni ngar gar baenae heu nyiq kawv gharduq lawr-euq aqciv ngaeq mawfnya arlawq, aqjeq nga laer nar, ardanqbae kawv nar beu, byov-ir ghaqli garkawv-anr nae mya lawr, tafler mya lawr, ngeur mya lor nar, nyiq kawv tiqkawv nar beu meuq-eu Saqmaqliv arlawq. Heu nyiq kawv-anr nae aqdui uqshoe ba ya haw-euq lof-aer, yahaw lof-aer durni, ngaq gharduq-aq heu nyiq kawv gharduq lawr. Aerkeuvle nar, arbyov-ir ghaqli garkawv nae tafler-awr nae maeqter ja sawrlar ma lawr. Aqjeq nga laer nar, byov-ir ghaqli garkawv nae tafler nar aqjeq nga laer nar, aqyawf ardanqbae ngae, aqjeq yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuima dargeuf-awr nae lawr, yawqha-euq aqda aqma nae pyurshuir myawqganq biftaq-euq gar lawr, maqngeur nar khawfni baeqnaeq taq-euq gar, jeqbir birnaeq taq-euq gar, khoerjeq-anr baenae noeqkeuv-awr noeqmawr nae, ngaq-euq yurlaf-awr laer aer-awr nae aqyawf pyaq-eu irkanr nae irdov maeq lawr ngeur mae lor. Nar heu nar, ir-awr nae yawqha kharmawf-eu jeq, kharlof-eu jeq, yawqjeq navluf janr jir-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha nae mawf-eu jeq, yawqha nae geufmawf-eu jeq, loq-eu jeq baqdanae, khoerjeq-eu baqdanae, yawqha jav-eu jeq lawr, pyurshuir myawqganq khoer, aqjeq laer kur-a, smq-ir jir maeq lawr. Khoerlof durni ngar aermawf-eu jeq nar beu, heugar nae taf nar, pyurshuir myawqganq heu smq-ir jir-eu taf nar, aqyawf tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-euq heugar baenae pu khoer pu baenae lawr, mirkhanq khoerkhanq baenae dzaqdzaq dawrdawr jeq khawfni maqjav pyeuf-ir gar mr-eu khawfni teunav-aer maqpov nya laer teumirnae aqyawf cu gar maqngeur nar khawfni, heulof ghae-eu, heulof ghae-eu gar baenae mr-ir nar beu arsaq saqlar ngae, yawqha yawqha noeq-ir nga lawr. Aqjeq laer noeq-ir nga laer nar, Miqyaer-euq maeqshi, yawqha-euq aqda-euq maeqshi laef-ir mir-a laer lawr, uq-ir-awr nae iqbax sharpyaeq-awr nae, yaqkhav taer khawfni bipyeuf naeqlaf laer khawfni tanqshar-ir ma laer tov lof-aer noeq-ir mya lawr. Nar-eu gar nae taf nar beu aqyawf noeqtsaev-awr nae gar khoer maqpar mrni uq-ir nar, mawr-eu naeq-aer aqda ghaq lawr, mawr-eu naeq-aer ir-awr nae bircuf ir naeq maeq lawr nar, aqyawf-euq zaqkhav-anr baenae lawr, aqyawf-euq zaqkhav-anr baenae aqjeq, yawduima cur-eu meuqner maqaer, yawmyaq jeq lawr nar, aqjeq siq suir lavbae paerkhanq yawmuiq jeq siqnan tov lof ghae-eu lawr, bifnaeq lar nga yawqha-eu zaq baenae lawr, heugar baenae irdov ghaq baenae lawr. Nar, tov lof yamawr ngae tiqjawr siqlar mya lawr, aqyuif aqnyir deuq, teu เปรียบเทียบ nar lawr, Miqyaer hawr nae aqdui, hawr nae aqjeq nga laer nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni maqngeur-eu kanr baenae irnya-eu tiq yamq jav taef-a. Ngeur mir-a, maqngeur nya laer, tov lof-aer lawr, barjeq nuinoeq lafkhoer dzoeqdzaq mr-aer lawr, barjeq maqbaw li haq nyani lawr, khoer paw khawfni irmawf, paw khawfni irmawf, yawqha nuikhanr geufmawf nar, yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr baenae aqdui leur-awr nae puiq-awr nae, Miqyaer-euq dawq uqmov maqpar jawrmawf ni pyeuf-ir nga. Heulof durni, gar baenae byov-ir-eu aqli heughaq lof-aer, aerkhawf, aqyawf irdov shawq nar beu, yawqha khar ghae mawf lof ghae, khar pyeuf mawf lof pyeuf, aqjir-awr nae, lawr arsaq saqlar ngae-aq tiqjeq maqjav ni pyeuf-ir-eu lawr khawfni lawr, tiqjeq maqjav ni pyeuf-ir lawr khawfni hae lawr, gar aerkeuvle nar lawr, gar mr-eu jeq par jav-eu beu. Aerkhawfni, gar mr-eu khoer khawfni or laer, heulof-aer janr-eu maqngeur nar khawfni heulof pyeuf-eu heu-aq, aerkeuvle nar beu, yawqha-euq aqda aqma-aq heulof maqbi pyeuf mawf-a laer aqdui siqnya mya lawr, ngeur mya lawr. Khoerlof durni, noeqpov noeqpar-awr nae, irkanr uq-ir ma. Irkanr uq-ir nar ngaqda ngaq baenae heulof-aer, yaqkhav lof-aer sawr naeqlaf-eu taer khawfni muiq taef-a laer heulof noeq nae aqyawf noeqcaev nar uq-ir mya lawr. Khoerlof durni aqyuif aqnyir deuq, haeq gar baenae tiqghaq navnav, iqnan ngar Miqyaer nae-aer khaq-ir taq-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqngeur nar khawfni Miqyaer nae ghawqshaq gaq naeqlaf-eu jeq-anr baenae khaq-ir taq nya laer heulof-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur nar khawfni heulof ghae-eu saqtaq narkaq dawr, heulof ghae-eu tsawrhaq, heulof ghae-eu aryamq baenae jawrluf-eu tsawrhaq khawfni jawr taef-a. Aerkhawfni ngar aermawf-eu jeq nar lawr, aqjeq nga laer nar, heulof ghae-eu yaq-anr baenae mae. Aqdui paqma dirni laqkhaq caer-eu jeq baenae jawrluf mir-a laq. Maqngeur nar khawfni paqma dirni, aqjox khmr paq nga, paqma dirni daefluf-eu Miqyaer maqngeur nar khawfni paqma dirni saflar khoerlawr laer, caertanq tanqlar paq-aer ghae-eu jawrduq baenae jawrluf mir-a laq laer lawr. Tiqghaq navnav Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr nae, Miqyaer-euq dawqpae maqpar jawrni maqngeur nar khawfni, Miqyaer nae gaq-eu jeq dawqpae maqpar jawrni ghawq-ir-euq, tiqghaq navnav ardanqbae ngae laqkhaq caer caer, yawdur maer byawq nya-aer aqcawq nae tiqkawv lof-aer heulof-aer yajanr taf-eu maqngeur nar khawfni, aqcawq lof-aer yacan-eu heu laer lawr. Jawrha deuq aqyuif aqnyir deuq, aqjeq nga laer nar, aqgeu ghaq maqkaq yawqha lafnyir paw byawq-eu lof-aer maqya byawq haw-eu tsawrhaq, yamawr haw-awr nae ya byawq haw-ir ngae tiqjawr, Miqyaer jawr paw ghoflar-eu laer aer-eu khoer yawshaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Yawshaq nga. Aerkhawfni ngar aermawf-eu jeq-aq, aqjox-aer shaq-eu lawrkhawfni paqma dirni nawq-eu ngaq-eu nuima lafkhoer, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq gar ursawq nar, nawr ba aqgeu keuvle keuv-awr nae aqjox ghae-eu jawflaef ni ghae-eu gar le ur-awr nae jawr-ir-eu lawrkhawfni, nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer-aq, poeqnmq-eu lawr, bur-awr li-awr ghoflar-awq, ghoflar-awq. Maqngeur kanr taqpar can, ngaq jawr mir ghoflar-awq laer, nawr nae kurnoeq-a yaqnyir deuq. Teumirnae maqngeur nya, maqngeur nya-aer, garma heu kanr baenae can-eu maqngeur nya laer, heulof-aer yawkawr-aer siqduq-awr nae Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqdui-anr baenae nan-anr nae hageuf naeqlaf-awr nae ghoflar-awq laer kurluf-eu ghaq pyeuf mae laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma nar, nar beu, ghoflar-awr nae Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq mae. Maqngeur nar khawfni, nawq ngaq daefzir lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq gaq-eu jeq dawvbyan naeq-awr nae dawvlanq naeq mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr. Hawr nae nyiq kawv tiqkawv nar beu muiq-eu Saqmaqli, muiq-eu Saqmaqli heukawv nar beu laflaq nar, aqjeq-anr aerkeuv mawf nga laer nar, mawrlar-eu jeq aqjeq nga laer nar, cawba-eu maqngeur nar khawfni gaq-eu, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr gaq-eu lof-aer, aqjox-aer paq nga, laer gar dawqpae jawr-eu tsawrjeuq tsawrca, arlawq aqdui dawqpae jawr-eu tsawrjeuq tsawrca khawfni gaq-awq laer, laer, ngar tiqgar pawmawr-aer laer, ngar arcuiv maqhuiq lar siq ngae nar lawr, aqjeq nga laer nar, nawr-aq, mqseuq nga nawr-aq, ghaq aqkaq nga nar, lafkhof nga, heujeq nga heujeq nga laer, heulof-aer birpav-awr nae, tserpav-awr nae, aqjox ya aer nga teu, yawqha taef-aer, yawqha tsawrjeuq tsawrca taef-aer jawr-eu khoertiv-anr baenae yamawr-iq nar, ngar khoerngae ba laer, hae laer noeqnoeq jawr-aer laer, ur-ir laer, aqjeq mirnae nga teu laer lawr. Khoer-eu yawkaq beu garkawv jav-euq paq lawr. Arlawq ngar maqsiq nya beu aerkhawfni, ngaq gharduq nar aqjeq mirnae tov ghae nga teu laer heu hmq ur taef nga teu. Aerkhawfni aqyawfmaf-euq yawkaq maqngeur nar khawfni khoer-eu yawkaq tiqjeqpaq jav-eu paq lawr. Heulof durni haeq gar baenae muiq-eu Saqmaqli aer-eu hmq khawfni, aqyawf heugar uqshoe saqdaev taq maeq lawr ngeur mae lawr. Heu nar beu yaerdawq kawq nymr nae saqdaev taq-euq tsawrhaq pyeuf-a lawr. Nar, aqyawf tiqgar paw ir-eu laer ghae gar aqjeq-a bi pov maeq lawr. Yawjeq navluf bi yurjir nar beu gar baenae bi diqtaq nae gaq ngae tiqjawr tiqghaq ir khawfni maqcawba, nyiq ghaq ir khawf maqcawba, arlawq. Smrma tiqghaq nar beu, aqjeq nga laer nar, muiq-eu Saqmaqli laer mae lawr. Saqmaqli-eu tsawrhaq, aqyawf aqcawq maqlof-aer pyurshuir khawfni maqjav, lo khawf maqjav, aqjeq-a siq, yawmuiq lo yawmuiq muiq-aer tae-eu khawfni maqjav. Nar beu khoerngae ba nar beu, aqjeq nga laer nar, uq nar beu aqjeq-a le. Aqkaq dawq nae aqjeq laer aer-a heu, aerkeuv lef nar khoerngae ba-euq zir baenae nar beu, manq maqaer heulof ghae-eu maqjav nar beu, smrmuiq maqmuiq laer khawfni yashawr nga lawr. Aerkhawfni manq jav-awr nae, mrmyawq lmur tawq nya-eu nav keuvni jav nar beu smrmuiq laer khawfni shawr mya lawr. Heulof durni, aqyawfmaf-euq, teudeuq-aq-eu tsawrhaq, aqyawfmaf tsawrhaq nae maqtaf-a. Mq nar khawfni aqyawfmaf tsawrhaq nae barjeq garcaq garkawv jav noeq-a laer heulof ghae baqdanae, kuirbae maqaer heulof haw-awr nae hawr haw-awr nae khawfni candzeur ghae mae lawr. Aerkhawfni arsaq saq-ir-aq, maqsaq maqli cawba naeq-awr nae, cawba naeq-awr nae arsaq saq-ir ngae keuvni yawmuiq-aer hawtsaf naeq beu. Nar, aerkeuvle nar beu, cawba-eu aqcawq-anr baenae cawba-eu laer nar beu, yawqha-anr baenae ผลตอบแทน maqjav nar beu, maqcawba mawf mae lawr. Tiqghaq navnav ngeur mae lor. Ngar heulof cawba-eu ghaq nawr ngaq-anr baenae bi cawba-eu gharduq ma ler laer lawr. Tiqghaq navnav teulof jav-eu paq. Aerkhawfni ngar aermawf-eu jeq aqyuif aqnyir deuq, nawr iqnan tiqghaq paq-anr baenae heulof cawba ngae tiqjawr, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer khawfni nawq-eu daefzir lafkhoer nawq-anr baenae cawba naeqlaf-eu tsawrhaq jawr mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf le-aer lawq. Ngaq baenae garkawv tiqkawv bi noeq dovlar nya lawq. Aerkhawfni ngar maqnoeq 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 maqdur baenae bi dovlar nya. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Ngar khawfni noeqluf nya laer maqnoeq ya. Aerkhawfni bi noeq dovlar nya. Ngar aermawf-eu jeq nar aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr maqnoeq ni lawr-eu, ngar heulof-aer mrnaeq-eu, ngar heulof-aer janrnaeq-eu heu-aq, ngaq baenae heulof-aer ya janrkhof naeq mae, ngaq baenae heulof-aer janrkhof naeqlaf sher laer maqkar ghaq-anr ni lawr. Maqkar ghaq-anr ni nawr janrnaeq ngae tiqjawr, tiqnan Miqyaer nawq-anr baenae heulof-aer cawba naeqlaf-eu maqngeur nar khawfni nawr shaqyan jeq baenae daqluf ngae tiqjawr, heulof-aer baenae lar-ur-awr nae cawba naeqlaf-eu tsawrhaq bijawr mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq khawfni pyeuf ma lawq. Nar ngaq-euq daefzir lafkhoer khawfni heulof-aer dzawgeuf ma laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Maqngeur lawnmr, aqjox ngae paq nga tsawrhaqzaq shiqshaq jir nuima maqaer heulof ghae-eu piluf baqdanae lawr janrnaeq ngae tiqjawr, nawr ngaq-anr heulof ya janrkhof naeqlaf. Heulof maqjanrkhof naeq nar, nawr-aq, aqlaeq nar guiqlanq barjeq maqpyeuf khof naeqlaf nga ghoer laer heulof-aer myaqmyaq ni tov lof-aer noeq mya lawr. Aerkhawfni aqgeu ngae maqkaq, nuinoeq lafkhoer heulof-aer maqur-awr nae, nawr nuima keuv-awr nae, cawba naeq-awr nae janrnaeq ngae tiqjawr nawq-eu daefzir lafkhoer khawfni Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr nae, uqshoe aer-eu lof-aer tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr, Miqyaer khawfni nawq-anr baenae, nawq nae dzeurlaf ngae cawba naeq-eu lof-aer Miqyaer khawfni nawq-anr baenae tiq ghaq paq zmq-awr nae bi cawba naeq mae laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Nar laqlaq laer mawr nar beu aqjeq nga laer nar, myaqmyaq ni-aq aqjeq bif-awr damq-eu tiqbymr tiqbymr maqaer yawmyaq jeq mawrlar mya lawr. Heu nar beu mr-eu shar-eu heu paw jirdzaq-anr nae yawjeq majeq aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Aerkhawfni laqlaq laer mawrlar nar beu aqjeq nga laer nar, nawr tiqbymr tiqbymr mr nar, Miqyaer-anr baenae nawr tiqbymr tiqbymr bikhof nar, Miqyaer khawfni nawq-anr baenae guiqlanq bikhof nga laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawr, mawrlar-eu jeq pyeuf mya lawr. Nar aqjeq nga laer nar bif-awr damq-eu, nawr tiq ghaq paq mirnae nawq-euq nuima lafkhoer naeq lawr, nawq-euq nuima lafkhoer nae nawq-euq paqmaqdir nuima-anr naeq lawr, oedov-awr nae nawr tiq ghaq paq mirnae bif-awr damq ngae tiqjawr, Miqyaer khawfni nawq-anr baenae bibaw biza le mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawq. Myaqmyaq ni-aq, aqjox nga laer nar, haeq laer taer yagaq ma nga lawr. Nawr haeq laer haeq laer haeq laer aer-a le. Nawr gar mr-awr nae Miqyaer-euq gar maqmr nya nya laer taqnoeq laer heulof aer-a jeq. Aqjeq nga laer nar, nawr ต่างประเทศ baenae gar mr ir-eu lawr khawfni, maqngeur nar khawfni nawr gar aqgeu deuq baenae mr ir-eu lawr khawfni, nawr Miqyaer-euq gar mrnya mae laer heulof-aer aer nga. Aqjeq mirnae aqgeu deuq nae mrnya nga laer nar beu, nawr Tserbymr tiqbymr yurdav-eu jeq nga, tserbymr tiqbymr yurdov-eu gar nae ardawq bae-eu jeq nyiq jeq tiqjeq nar, nawr bif-awr damq-eu gar nae, nawq nae mr-euq pyurshuir dawqtawvluf, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq mirnae bif-awr damq ngae tiqjawr, nawr khawfni Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer heulof-aer aertaq nar, aqjeq nga laer nar, aermawf-eu jeq-aq, เหมือนเราสนับสนุน ภาษาไทย nar beu สนับสนุน cawba-eu maqngeur nar khawfni, teujeq dzaq baenae ya aer jeq nga-awr, tov lof ya aer jeq nga. Nar aqjeq nga laer nar, nawr heughaq mirnae cawba ngae tiqjawr, heughaq khawfni laer nawq-euq pyur zmq-awr nae heulof-aer cawba nyani, heulof-aer dzeur nyani, haeqlawr yawmyaq gar jav mir-a lawr, haeqlawr paqter lav-anr maqaer cawba-eu laf. Maqngeur nar khawfni aqgeu deuq-aq, yawmyaq gar shaqyanq-eu jeq jav-eu lof durni, nawq-euq nawq nae mr-euq shar-euq nawq-euq tserbymr tiqbymr teu yurdov-awr nae nawr yabif-awr yadamq ngae tiqjawr-eu heughaq-anr mirnae keuv ir-awr nae, nawq-euq guiqlanq keuv ir-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr keuvlar nyani laer lawr. Heulof-aer baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga. Tircin nar, ngar khawfni tiq ghaq ma. Aqjeq nga laer nar, dzeurlaf ngae ngar yaerbof jawr ngae, heugar myaqmyaq nya, yagaq haw taef-a lawq. Ngar yaerbof jawr ngae, aerkeuvle nar ngar pyaq yawqjir pyurshuir jav-eu yawqjir maqngeur. Aerkhawfni ngar yaerbof smrkhof jawrjir-eu, smrkhof jawrjir-eu heu, karteu maqaer, dzaqdzaq dawrdawr maqaer, yawmyaq jeq ngaq-anr baenae, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr baenae zmq-awr nae ngaq-anr baenae bi cawba naeqlaf. Ngaq-euq karteu bi cawba naeqlaf, ngaq-euq dzaqdzaq dawrdawr bi cawba naeqlaf. Nar teu dzeurlaf nya zanqler-aq yawduq baw nga lawr. Aerkhawfni aqnymr ngar maqzanqler nya. Aqjeq mirnae khoerghaq-euq daefzir lafkhoer, khoerghaq-euq yawqjir lafkhoer bawle zale-euq gar yamawr-aq. Teumirnae or ngaq daefzir lafkhoer, ngar khawfni dzeur mawf mya. คือแบบ aqjox ngae paq nga tiqghaq navnav beu pyurshuir jav-eu tsawrhaq khawf maqngeur, tiqghaq navnav pyurshuir maqjav-eu tsawrhaq khawfni jawr taef-a lawq. Aerkhawfni nuima keuv-awr nae bif ngae tiqjawr pyurshuir jav-eu maqjav-eu khoergar nae maqtaf nga ya nyir deuq. Aerkhawfni, nawr 10 baf jav gar, aqke nawr ngaq baf bif-eu laf, tiq baf bif-eu laf, nyiq baf bif-eu laf, bif-awr damq-eu deuq heu nar tserbymr tiqbymr nae maqtaf daef, nawr bif-awr damq-eu gar nae tafler naeq lawr. Nar tserbymr tiqbymr heu nar beu yawqha-euq คริสตจักร maqngeur nar khawfni yawqha nae jawrluf-eu Kalizaq armur baenae tserbymr tiqbymr bikhof-eu laf heulof ghae-eu lawr. Heujeq dzaq mirnae, teumirnae aqyuif aqnyir deuq, pyur laer keuv nar beu yawmyaq jeq, pyur baqdanae khawfni Kalizaq armur yawmyaq mur gardzaq garkawv jav-eu khawfni jav mae. Aerkhawfni khoerdeuq, khoer pyur khoer-eu baqdanae ghoer-eu, Kalizaq armur lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbi byov ir ni aqjox yajanr la. Maqngeur nar khawfni pyur baqdanae, Kalizaq armur mur ngaeq-aer jeq ngaeq-aer huiqlar manrlar nya-eu aqjox yajanr la. Khoer yawmyaq jeq. Arlawq teumirnae, ngar khawfni heulof heukawv lawr, teunav nar le ur-eu lar khawfni maqnyoq-a lawr. Aerkhawfni ngar aermawf jeq aqyuif aqnyir deuq, nawr nuima lafkhoer nae bif-awr damq ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir lafkhoer bawle yale-eu jeq keuvle mae. Nawr nawq-eu nuima lafkhoer nae tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr baenae bikhof ngae tiqjawr, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bawle zale-eu mae. Teumirnae, gar baenae tiqghaq navnav janrma mrma, mrdov ghae ma laer aer-eu lawr khawfni, nuima maqbif peuq maqngeur nar khawfni maqnoeq caev peuq jawr mae de. Aerkhawfni Miqyaer-anr baenae guiqlanq yawkhav khav-aer sar. Aqjeq mirnae, nawr bif peuq lar ngae tiqjawr khoermae Miqyaer nawq-eu nuima-anr baenae gar mr-euq, khoermae Miqyaer nawq-anr baenae mr-awq laer khaer-eu, mr-awq, mr-awq, nawq-eu daefzir lafkhoer bawle zale taef-a. Nawr pyaq-eu yawqjir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle taef-a. Nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer khawfni bawle zale taef-a. Arlawq, teumirnae tiqkawv lof laejae lar ma-awr, aqyuif aqnyir deuq-awr. Arlawq, ngaq nae yawmyaq ngaq jawr nga-iq naeq-awr. Laer, yawmyaq ghaq heugar baenae piqteu nae of-ir ngae lawr, yawmyaq ghaq ngar baenae aer, nawq-euq lar-aer baenae hawnuq ma de. Nawr dawq ngaeq ngaeq gar hawnuq ma de. Aerkhawfni, saqlaqma-anr dawq ngaeq ngaeq ngae haeq laer yawkaf kaf-aer ghae nya le lawr. Nar ngaq gharduq nar lawr haeq laer ghae nya le. ตื่นเต้น ตื่นเต้น laer laqkhaq caer caer ngaeq-eu dawq lawr. Laer dawq ter ter ter-aer lar ngaq ngaq ngaq-aer ghae-ir-a le. Teumirnae ใจเย็นๆ arlawr lawr-aer yangaeq-a lawq. Ngeurmae ngar khawfni maqhaw khof-ir maqngeur de, nawmaf ngaeqlar nga. Ngar aqjox-aer ngaeq-awr nae nawmaf bi ghovshaw nya paq nga. Maqngeur nar khawfni aqjox ngaeq-awr nae heulof-aer maqbi dovlarni lawr. Heulof maqbi dovlarni, ngar nar dawq ngaeq-eu heu ardzaer taeq dzeur-eu baqdanae lawr. Ardzaer taeq dzeur-eu baqdanae lar ngaq ngaq ngaq-aer, khoerjeq ngaeq gar nae heujeq dovle nya le laer lawr, heulof-aer pyeuf nya-a lawq. Teumirnae ngar khawfni iqbax sharpyaeq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma-a lawq. Parya laejae dav siq ngar khawfni lawr. Teumirnae arlawr lawr-aer ใจเย็นๆ ngar ngaeq-eu jeq-anr baenae yawmuiq pae-aer laer เรียบเรียง nae lawr ngaeq dovle-awr nae lar ngaq teunav nae maqngaq ni ngar ya laejae nga laer heulof-aer ngar khawfni dzawgeuf maqde. Arlawq guiqlanq huiqma arlawq heugar baenae narhaq naeqlaf-awr nae, saqlaqma-or, nawr beu dawq ngaeq ngaeq nar-aq lar ngaq ngaq ngaq-iq laer lawr. Ngaq baenae yawmyaq ghaq teulof taq lar-a lawq. Aerkhawfni dzeurlaf ngae lawr nmr-aq ngaq baenae teulof taq lar nar ngaq gharduq, oe ngar maqjanr byan mirnae laf meuq nar khawfni ngar heulof ghae mirnae laf heulof ghae mirnae laf, ngar maqjanr byan nya-ir laer yawqha ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq jav nya. Aerkhawfni haeq gar baenae ya dzawgeuf, or laer, haer, ngar maqnya nar haeq lawr. Ngar maqnya nar maqngeur nar khawfni ngar yawmuiq-aer maqngaeq law nya nar, ngar ya laejae nga teu-aq laer lawr. Ngar ya laejae nga teu-aq laer, heulof-aer ya พัฒนา dav nga laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawq. แค่นี้ก็เก่งมากแล้วค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะคะ Guiqlanq huiqma lawq, aqyuif miqcur-a lawq. ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูไลฟ์ แล้วก็คอย Barjeq lawr, lar ur-awr nae narhaq-awr nae, heulof-aer janr tsaq nga, heulof-aer janr nar tsaq jeq nga laer heulof-aer ngaeq, heulof-aer ngaeqnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq khawfni pyeuf ma. Ngamaf khawfni tiqpov dawr nar maqjanr byan nya-iq. Ngamaf khawfni tiqpov dawr nar maqjanr byan nya ya-a lawq. Ngar khawfni iqbax sharpyaeq ma-a lawq. Guiqlanq huiqma laer maqngeur nar tiqjeq maqpar aer nya mya lawr ngar khawfni. Teu aer geuf ma, ngamaf khawfni 100% laer maqjanr byan nya nya-a lawq. Aerkhawfni ngamaf ha laejae nya lof-aer laejae dav ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma-a lawq. Ngamaf nae kharngaeq-awr nae tiqjeq navnav-anr baenae maqngaeq tsaq nya maqngeur nar khawfni tiqjeq navnav ngaeqlaeq nar khawfni iqbax sharpyaeq ma. Aerkhawfni barjeq ngaeqdov mrdov shardov lef-eu jeq lawr, ghaq yurgeuf-awr nae guiqlanq pyeuf mya laer nar khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-a lawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer aqyawf gar navluf jawr-eu Miqyaer mirnae lawr, Miqyaer yawjeq navluf janrnya Miqyaer mirnae heulof-aer ya pyeuflar-awr nae heulof-aer ya ngaeqlar khawfni maqyaef maryaef-aer maqngeur-eu beu lawr ngeur mae laq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-a lawq. Nawmaf nae khawfni yamawr dzoer nar heugar baenae lar ur-awr nae ya ngaeq ya tmr heu khawfni Miqyaer guiqlanq baqdanae mae lawq. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aer jeq pyeuf ma. Ok, teumirnae ngaq-euq aryamq khawfni jir nga-a lawq. Heugar baenae yaerdawq khawqnymr nae janrdov laf-eu video dawqtawvluf lawr, heugar baenae YouTube-a lawq, shardawq khawqnymr laer aer-eu heugar baenae haw-ir nya mae. Ngar barjeq YouTube bi haw nya, barjeq lawr. Aqsurghaq, paqkav jav nar lawr, paqkav yurdov laf nae YouTube baenae le ur-awr nae heugar baenae sardawq khawqnymr laer pi nar lawr, dovlar mae arlawq. Haeq gar baenae ngar yurdav naeq nya de tiq aer hae de, aryamq tiq aer hae geuf-a arlawq. Haeq gar baenae mawrlar mir-a lor. Tiq aer hae geuf de. Haeq, heugar baenae sardawq khawqnymr laer aer-eu gar mawrlar mir-a lor. Haeq, hmq de. Gar baenae sardawq khawqnymr laer bof ur iq nar lawr, yaqnyir deuq. Heugar baenae saqlaq lor arjeq-eu maeqpyawq mawrlar mae arlawq. Teumirnae bof ur iq-anr nae กดไลค์ กดแชร์ muiq-eu nar khawf ni ติดตาม naeqlaf laer shar jeq pyeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae nar yawshuif shuif laer ghae-eu jeq dawqcar maqaer, yawmyaq jeq heugar baenae ur-a arlawq. Teumirnae yawjeq majeq aqduimaf haeq lawr ngar ngaq nae live noeq-eu nymr gar baenae mawrlar mir-a lawr, ngeur mir-a lor. Yawjeq majeq, saqlaq ma-awr ngaq baenae dawqcar narhaq mawf nya ler laer aernar beu heugar baenae le ur-awr nae heugar baenae de, playlist laer aer nga lawr, heunar beu armur armur laer yurtaq-eu tsanr laer aer nga. Nar heugar baenae irnar haeq dawqcar 2023-anr nae 2024-anr keuvni-euq dawqcar nar beu heunar beu ghaqkhaer sanqbof saqlaq lor arjeq nae maeq-eu nar heunar beu dawqcar damq-eu, jawrnan ngae nan dawqcar damq-eu dawqcar nar heunar bawle zale saqlaq lor arjeq nae maeqtaq-eu nar heunar jawrnan-eu dawqcar laer aer nga lawr. Arlawq, nar heunar dawqdaq sanqbof le ur-awr nae, barjeq dawqdaq sanqbof gui taq-euq aqda saqlaq lor nae gui taq lawr, khoer hmq pan-awr nae uqshawq yawnaeq-aer, heudeuv lafkhoer ngar Miqyaer nae aryamq zmq lar ma, pantaq-awr nae Miqyaer nae aryamq zmq lar ma laer, heulof-aer janrmawf nar khawfni, heugar baenae le ur nar lawr, narhaq ler nya taef-a lawq. Nar dawqcar haeq gar jav ganq nga lawq. Nar laqkhaq caer guiqlanq dawq maqaer, zaqdeuq-anr baenae larwi bijawr ngae, zaqdeuq-anr baenae การ์ตูน bi haw paq ghae nya laer aernar khawfni, heugar baenae le ur-awr nae lawr, การ์ตูน laqkhaq caer guiqlanq dawq heu haw-ir nya nga, pan nae bi haw nya nga. Nar heu nar beu dawqcar 30, 40 bymr-euq gharduq, heugar baenae tiqpov taef-aer lawr. Haeq gar bae tiqpov taef-aer 10 bymr laq laer, 12 bymr laq laer laer gheu dzaq taq-euq. Nawr tiqpov pan ngae 12 bymr ya narhaq nga teu. Arlawq, nga lor, heugar baenae nyiq hmq laer jav mae arlawq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, nar, heu, paqyawf jawrduir mar jav arlawq. Teumirnae lawr, nar, Facebook nar beu, Facebook khawfni ติดตาม taq ma lor. Heu khawfni Facebook nga arlawq. Hae. Heu khawfni Facebook gharduq heu nar yawqjawr navluf yawqyaq navluf davlar gharduq mae. Teumirnae กดติดตาม taq de. Aqkaq, Alice laer kur nga lawr. Teumirnae ติดตาม taq arlawq. Ok. Awr, ติดตามอยู่ค่ะ jeq arlawq. ขอบคุณนะคะ Guiqlanq huiqma de, ติดตาม naeqlaf-awq lawr. ติดตาม jawr ma lor. Guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqma ติดตาม naeqlaf-eu teumirnae, heugar baenae ติดตาม nae, barjeq lawr, heulof janr-eu aqjox-aer ghae-eu video maqngeur nar khawfni, aqjox ghae-eu bijav mawf nya maqngeur nar khawfni, saqlaq ma-or, barjeq lawr, jeq lawr kur video heulof ghae-eu laer ngamaf kharjanr nya lmr janr ma de. Yawshuif shuif laer ghae khawfni noeqdov noeqdov-aer baenae janr ma arlawq. Aerkhawfni nymr yamq nar yawmyaq jeq haeq lawr jawrjir aryamq khawfni par tsaqlar nar khawfni, aqjeq arsiq, Christmas jaq khawfni par janr gar baenae lawr. Teumirnae yawmyaq jeq jav arlawq. Teumirnae heugar lawr ติดตาม naeqlaf laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Ok, tov nar iqnan heugar baenae ngaq aryamq nar lawr jir nga heugar baenae nyir nor saqlaq ma ni ni lawr. Lar ur-awr nae aqdui-anr mirnae ghaq bifnaeq lar mae lawq. Teumirnae tiqkhar taq ir byov de. Haeq gar mirnae tiqkawv lof-aer jawr nae narhaq barjeq lawr, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-awq laer heulof-aer kurcawq ma lawq. Nar gar baenae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui gar saqsaq ir ma. Aqdir uqduq tanq-eu nuima aer-eu dawqcar heu bymr nae lawr. Teumirnae nar taf jawr ngaq nae parmawr joer taef-a lawq. Yawqnan navluf heulof-aer maqngeur lawr. Aerkhawf ni aqjox-aer aqjeq yawshuif shuif laer ghae-eu jeq lawr, Yurdav Yurdav-aer ngaeqcawq lar ma laer heulof-aer jeq pyeuf ma. Oke, tawr nar aqdui aqdir uqduq tanq-eu nuima laer aer-eu dawqcar heu bymr narhaq-awr nae aqdui-aer saqsaq ir ma lawq. Yawqnavluf Miqyaer bosav de. Shaqtoeq sar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.